Hey, on est en onde, je pense! Hey! Tina Charlebois, Flavia Garcia, Maubolduc, comment allez-vous? Ça va très bien. Super bien. Oh! Les braves, les braves. Donc, qui avait répondu à l'appel de Poésie en rafale. Donc, mesdames et messieurs, tout le monde, je suis Éric Charlebois, votre humble serviteur. On va passer une demi-heure écœurante, fracassante ensemble. Croyez-moi. Cela étant dit, Poésie en rafale, c'est un thème qui est établi depuis un certain temps. Là, on en conviendra dans les conjonctures actuelles. Ben, peut-être que Rafale n'a pas good press, comme on dirait. Donc, mettons qu'on s'envoie des rafales de baisers à travers des masques en Fentex. Peut-être qu'on s'envoie des rafales de poignées de main dans des gants en néoprène. Peut-être qu'on s'envoie des rafales de paix. Je nous le souhaite, hein? Comme du pollen de pissenlit. En tout cas, je trouve qu'on a vite oublié Tchernobyl après à peine presque 36 ans. Donc, ayons ça à l'esprit, puis à travers ça, ben, ayons du fun, puis surtout, ben, faisons nucléiser nos paroles, si vous le voulez bien. Tina Charlebois, tu es native d'Iroquois. Tu es l'autrice de 4 recueils, hein? Dont le plus récent, Conjugaison des leurs, a été écrit, en dialogue avec ton papa. Donc, à 4 mains, puis quelque part, Tina, je me le permets, là où il y a 4 mains, à un moment donné, il y en a 8 aussi, parce que ça s'entrecoupe. Tina, tu es lauréate du prix Trillium Poésie. Tu as été 2 fois lauréate du prix Le Droit Poésie. À toi le micro. Merci beaucoup, Éric. Aujourd'hui, je vais en fait vous lire, ça ne sera pas ma poésie, ça sera ma traduction. Donc, Tant que brille le soleil de Janet Rogers, donc une autrice Mohawk, originaire de la Colombie-Britannique, qui habite maintenant la Colombie-Britannique, une slameuse incroyable, super. Et donc, j'ai eu l'honneur de traduire son œuvre, As Long as the Sun Shines. Et je vous lis quelques extraits de la première partie du recueil qui s'appelle Les nations marchent ensemble. Approximation éclairée. Le corps contient les souvenirs que le cœur a répertoriés, aucun traité, aucun retour d'impôt, aucun remboursement avec preuve. Nous n'avons pas mérité le droit de le voir. Pourtant, il est là. Affaibli à travers les générations et reproduit, étiqueté en 3 exemplaires, peu importe la relation. Je ne suis pas un dossier. Je suis la représentation des triomphes et des choix déplorables devenant leur ami, dans le but de sauver une fraction de ce qui nous appartient déjà. Il ne nous reste que l'épuisement des excuses et des migraines de surmenage. Si je refuse de signer le recensement, vais-je disparaître? Ma mémoire serait-elle effacée? L'impression de mon ombre laissée sur ces terres où j'ai voyagé s'écroulera-t-elle en ces couches superposées où l'avenir n'a aucun recours, autre que l'obligation de se réinventer à l'aide d'approximations éclairées? Vais-je devenir l'ancienne à l'ère numérique, tributaire du pouvoir électrique? Ma légende dira que j'ai tout vu et je n'ai rien compris. Si l'homme est la mesure de toute chose, alors ensevelissons le chef et toutes les autres connaissances que nous avons réussi à cacher du conservateur du musée. Il n'aura aucun pouvoir de juridiction morale sur mon corps ou celui de ma mère. Quand on invite à la compréhension, on ouvre une porte qu'on ne peut plus fermer. Quand on examine qui nous étions, qui nous sommes censés être, on n'a aucune autre option que celle de la spéculation. Ce ne sont pas les immigrants, plutôt ceux qui croient qu'ils ne sont pas immigrants. L'identité se métamorphose en une opinion. Je reste debout malgré cette attaque à ma sécurité personnelle et je vous permets de me fixer des yeux pendant que je change de direction. Et vous laisse réfléchir aux espaces vacants où je suis déjà passé.
car si vous allez me transformer en un objet d'une culture sur laquelle vous maintenez votre autorité, au moins permettez-moi d'imprimer les étiquettes pour que rien ne soit laissé à l'interprétation. Prochain poème qui est très, très, très représentatif justement de la poésie de Janet Rogers. Être indienne aujourd'hui. Donner le pouvoir à l'autre. Tweeter au lieu de dialoguer. Faire confiance à la technologie à cause de sa longévité. J'écris sur des bouts de papier en écriture cursive. La poésie par acclamation. Les phrases choc et tout ce qui rend célèbre. La capacité de concentration est captée par un nombre limité de caractères, par des phrases trop brèves, par des malentendus, par des amitiés disséquées et rejetées. Je demande à Internet de m'enseigner. Parce que je veux être indienne aujourd'hui. Je veux avoir le droit de porter des mocassins et des boucles d'oreilles. La permission de dire aux autres, vous ne pouvez pas, c'est raciste. J'emballe mes poèmes en papier et j'emporte la lourdeur de ces mots jusqu'à demain. Ne cliquez pas. Ne double-cliquez pas. Ne cliquez pas pour faire disparaître. Voici la cyber-réalité que nos ancêtres ont vu venir. L'esprit de vos convictions est tout ce qui restera de vous. Donc Rogers a publié justement As Long as the Sun Shines, ce recueil qui a ensuite été traduit dans sa langue Mohawk et vraiment puissant en 2018. Donc elle a vécu la Confédération, le 150e de la Confédération, et elle a écrit ce poème-ci avec lequel je vous laisse. Ah, Canada! Debout, insolent, derrière la frontière, qui ne protège ni définit comme on l'aurait souhaité, et gagné par la guerre, ce butin vous appartient. Que pouvez-vous réclamer avec ce piètre parchemin qui proclame la propriété, la citoyenneté? Cette superficialité sévère qui plante et qui supplante ce désaveu et ce déni, qu'on enterre sous des couches épaisses, la glace est pétrifiée. S'offrant comme bouclier de roches rudes qu'on étiquette de Canadien, une ressource nationale où rien n'est cultivé et rien n'est à troquer. Pensiez-vous que les agrafes en acier allaient tout garder ensemble? Vous étiez-vous souvenu de demander la permission ou de faire des consultations sur papier en utilisant l'anglais de la reine? Ah, Canada! Ne glissez pas votre langue dans ma bouche pour ensuite appeler ça un French kiss. Comment faire survivre 2 langues pendant 65 ans? Un objectif d'insulte avec vos idées de distinction coloniale, vos supercheries dans vos paroles de chansons issues du cœur d'un immigrant. Votre drapeau dit tout. 2 nations rouges, debout, divisées de chaque côté, par une feuille d'érable mourante. Un traité écrit au crayon, et un symbole presque stable au centre, jusqu'à ce que la justice de l'automne aspire la vérité. Et nous recommençons encore. Les offrandes en chant se joignent aux faux cœurs, ont choisi l'oubli, mais vos soldats restent fidèles, et leur cœur patriotique continue de briller avec fierté. Tandis que nous, les originaux, écrivons nos propres journaux, après tant de chapitres interrompus, obligeant mon peuple à se battre, à fuir ou à mourir. La puissance de votre identité a été formée bien avant votre naissance, et elle n'inclut pas le houblon ni le hockey. Qui êtes-vous au juste? Vous écoutez l'ordre maternel avec ses signaux terrestres, exploitant les histoires et réécrivant les nôtres. Vos commentaires remplis de haine raciale prennent le pouls de ce pays et comptent ses votes, alors écoutez attentivement. Il n'y a pas de maison sans la terre de nos aïeux. Chantez-la tant que vous voulez, les harmonies sont discordantes. À mes oreilles. Et le chef qui récite sa complainte il y a 50 ans l'a récité à l'ouest. Ah, Canada, combien de mois ont dû mourir pour que vous soyez vous? La réconciliation n'est pas quelque chose qu'on lit, c'est quelque chose qu'on fait. Janet Rogers. Merci. Merci Tina. Tina, où est-ce qu'on peut se procurer la traduction
que tu as signé. Oui, donc ça, c'est publié chez David, donc aux éditions David, donc dans leur collection, justement, avec leur partenariat avec Bookland Press, donc comme tu le sais, vraiment en librairie partout où on achète des bons livres de poésie. Super. Merci beaucoup, Tina. Merci infiniment. Et puis, je remarque à l'écran, je ne sais pas si vous le voyez, comme moi je le vois, on parle de glace, Tina. À ce qui paraît, je suis figé, mais je ne suis pas pétrifié. Ne vous en faites pas. Quelle image est figée. All right. Donc, il faut croire que le verglas est plus prégnant à Hawkesbury. J'en suis vraiment désolé. Flavia Garcia, tu es originaire d'Argentine. Tu vis, enseignes, traduis, écris, chantes au Québec. Hein? Le Québec que tu habites depuis plus de 30 ans. Tu es la traductrice de l'anthologie de poésie argentine contemporaine publiée chez Triptyque en 2017. Tu publies tes poèmes, tes traductions dans les revues Exit et Estuaire principalement. Tu te produis régulièrement sur scène. Tu as publié les recueils Partir ou mourir un peu plus loin chez Mémoire d'Encrier en 2016 et Fouiller les décombres, toujours chez Mémoire d'Encrier, tout récemment en 2021. Flavia Garcia. Merci pour la présentation. Alors, les poèmes que je vais vous lire aujourd'hui sont tirés de Fouiller les décombres, qui est mon plus récent recueil. Je les ai écrits 40 ans après les événements qui ont eu lieu dans mon pays d'origine, l'Argentine. Et ces événements-là, c'est le coup d'État qui a été perpétré par les militaires quand j'avais à peine 12 ans, qui s'est soldé par la disparition et la mort de 30 000 personnes. C'est calme dans la maison, l'air silencieux, petite neige de fin d'automne sur les jardinières oubliées dehors. Tout est flou, le passé remonte comme l'eau brûle ma langue. Tu dis encore aujourd'hui, c'était une guerre sale. Il n'y avait pas de rémission, il ne pouvait y avoir de pardon. Il n'y avait que la mort pour faire fondre au noir leur voix. Tu dis encore, cette racaille ne méritait pas de vivre. No me decían vivir. Il y avait des enfants, des jeunes, 16 à 25 ans, no me decían vivir. Je parcours les pages d'un livre. J'écris légèrement au-dessus de la douleur, légèrement au-dessus de la colère. Étrangement, ces mots m'apaisent. Les feuilles séchées se déposent au fond de la théière. Il n'y a pas d'erreur, répètes-tu devant le tribunal. On ne négocie pas avec la peste, on ne lui accorde pas de procès, on ne lui laisse aucune chance. La main droite sur la Bible, tu te signes. Tu cherches des noms, tu cherches des adresses, des numéros de téléphone, on va te faire chanter, des agendas, des cachettes, tu nous dis tout et tu t'en vas. Des noms qui peuvent te conduire vers d'autres noms. L'affaire va rondement. Les coups de feu, les hélicoptères, les sirènes, les crissements de pneus, les chars d'assaut, les falcons verts olives sans immatriculation, les avions de chasse arpentant le ciel, le ronron de chaque jour. C'était l'hiver. Nous regardions l'ouverture des Jeux olympiques de Montréal. Je répétais « Montréal ». Les mots paroles, langue, pays, frayaient déjà dans ma bouche. Marcher à côté d'elle me rassurait. Alors que tous se cachaient dans la ville assiégée, j'avais à peine appris la lumière de ses lèvres. C'était alors la peur qui faisait des trous dans nos promenades. Moi, au paradis, ma main levée dans les remparts de la sienne, j'étais obéissance muette. Je savais qu'elle savait. Nous faisions semblant. Mais seule une mère peut marcher avec le poids d'un second cœur qui bat. Elle marchait, femelle aux sens aiguisés devant nous. Elle déguisait la menace en conte de fées. Elle repérait d'un coup d'œil les possibles voies d'échappatoire. Les jours tous pareils, plantés devant l'écran où la vie défile. Quelques photos noircies, je respire la rosée de la nuit quand elle se dépose sur les feuilles. Le rouge vibre dans le feu, je vous cherche, avec la bouche, avec son silence, avec les mots qui se refusent. Un cube de sucre se dissout dans le thé.
Le silence creuse des fosses à ciel ouvert. La terre fraîche, les corps exhalent encore le velours de l'amour. Au petit matin, la plaie se referme. On dirait que la terre les a pétris. La fête se poursuit. Rien ne peut s'opposer à ta fureur. Tu te contentes de vider leur maison, de prendre ce qui te plaît, d'entreposer le reste comme tes maîtres en 43, en 44, en 45. Tu ne vas pas comme eux jusqu'à récupérer os et cheveux, organes et plombages, ongles et pupilles te glissent des mains. Mais meubles et draps brodés d'initiales, la tendresse, la première caresse, le premier baiser, robe de mariée volée, livres par milliers, brûlés. Tu ne voulais pas qu'on sache ni où, ni quand, ni qui, ni pourquoi. Tu voulais qu'on cherche toute notre vie, comme cette nuit. Et je suis là, à fouiller les décombres, à remuer une petite cuillère dans le liquide ambre, le rituel tant de fois répété. La télé en blanc et noir, la famille réunie autour de la table. On est tous là. C'est déjà beaucoup. Comunicado numéro 1. À partir d'aujourd'hui, le pays se trouve sous le contrôle opérationnel de la junte militaire. Puis plus rien. Une nuit longue comme l'infini. Ne rien dire. Surtout ne rien demander. Si les lumières aveuglantes nous barrent le passage, si par la fenêtre de la chambre on voit quelqu'un se faire traîner les yeux bandés, à coups de matraque, la bouche scellée jusqu'à la gueule béante d'une voiture verte, si on voit des chaussures danser sur le trottoir, il vaut mieux fermer les volets. La ronde des mers jusqu'à épuisement, le regard vitreux, elles ne font que tourner, changer de trottoir, de terre brûlée. La même question, le même cordon qu'au moment de les mettre au monde, la couche blanche de leur enfant attachée autour de la tête, une forme de deuil, désormais. Je cours derrière mon cerf-volant bleu, blanc, rouge, fabriqué de mes mains. Il reste pris aux branches d'un eucalyptus au parc Saavedra. Je regarde vers la coupole de l'arbre centenaire. Un avion militaire déchire le bleu. Ma mère m'appelle comme on appelle au secours. Esma, el Vesubio, el Pozo de Banfield, el Pozo de Quilmes, la Perla, la Ribera, Mansión Serré, el Atlético. 340 centres de détention, maternités improvisées, prisons clandestines, écoles détournées de leur vocation, machines bien huilées, sous-sol où s'empile douleur sur douleur. Le temps de l'oubli, le temps derrière moi, le temps qui fait défaut à la mémoire me traverse, mon visage perpié au fond de la tasse de thé, je replonge. Tu la pousses dans le vide chaussé de pavés pour empêcher son corps de faire surface. Des milliers de corps, certaines nuits, font leur nid dans l'océan. Suspendu à l'ampoule nue qui pend du plafond, il fixe ses filaments. La lumière sinistre découpe son corps sur le lit, une clé rouillée, vaincue. Les secondes s'égrènent, lentes, ses jointures exposées à ta rage. Après ton travail, tu prends une douche, tu désinfectes tes mains. Il n'y a pas de miroir dans la toilette des officiers. Tu rentres à la maison, le souper t'attend, tes enfants te sautent au cou. Et la question de ta femme, simple. Comment a été ta journée? Tu te dis qu'il vaut mieux épargner les détails. Mon cerf-volant bleu, blanc, rouge, papier, bois léger collé de mes mains s'envolait au parc Saavedra, où j'allais rêver, regarder le ciel, quand ma mère faisait la sieste. Elle venait me chercher affolée, l'angoisse dans les yeux. Pas le temps d'enrouler le fil, je traînais mon cerf-volant comme on traîne un blessé que l'on tente d'éloigner
du champ de bataille. Randonnée en ski au parc de la Pointe-aux-Prairies, lumière ténue, beauté du gris, en début d'après-midi, seul. J'emprunte le sentier du bois de la réparation. Je pleure pour tous ceux et pour toutes celles qui ont pleuré, pour les morts qui n'en finissent pas de mourir, pour tout et même pour la lumière qui est en moi. Je pleure pour ceux qui n'ont plus de larmes. Je pleure pour nous. I cry for them. Argentina. Merci. Merci, Flavia. Merci pour cette plaie béante de toi qu'a porté ta voix, ma foi. J'ai envie de te dire un baume vivifiant sur cette plaie béante-là. Merci infiniment. Mo Bolduc. Oui. Tu es originaire du Nouveau-Brunswick, comédien, comédienne de formation. Tu as publié des extraits dans l'anthologie de la poésie des femmes en Acadie, donc qui a paru en 2014, et dans la revue montréalaise Exit en 2014 et en 2018. Amoureux, amoureuse de la scène, tu présentes tes poèmes à de nombreuses occasions, notamment au Festival international de poésie de Trois-Rivières, au Festival de poésie de Caraquet et au Festival Fly. Ton tout premier recueil de poésie qui explore les relations amoureuses et les autres troubles du langage, intitulé Dead End, est paru aux éditions Personnage en 2017. Mo, the floor is yours. Oui, je vais juste quand même prendre le temps de mentionner parce que je lis pas de Dead End. J'ai un autre recueil qui est sorti après, mais c'est pas grave, je pense que c'est peut-être une bio dated. Oui, c'est ça. C'est aux éditions Personnages. Ça s'appelle Matin Onguent. Il est paru en octobre 2021. Fait que c'est de ça que je vais en faire la lecture, mais on dirait qu'après la lecture de Flavia, ma crise identitaire semble vraiment vaine. Mais bon, on va lire quand même. C'est ce qui est écrit sur les pages. Donc, ça sera la partie numéro 3 du livre en 4 parties qui est un peu une descente aux enfers. Seule la boucane responsable du poids de mes performances. La vodka brûle, ma bouche meurtrie, te manque, te veut. Grognement, vibration, pensée intrusive, se vider la vessie, twitch, bouge plus, bascule, je trouve plus le sens. Le rythme des mains du corps dans le piano sourd. La poésie crache d'en face. J'ouvre les yeux, l'encre résonne sous l'orgasme, l'inconfort de l'alcool. À quoi bon sentir si c'est pour souffrir? Le plafond perd le contrôle. Tout ce qui est vrai s'engouffre, s'égare entre les couches de mes mitrailles. J'aiguise les fantasmes, les bombes à retardement. Monte sur mes hanches échymoses. Bulldoze-moi et grave tes initiales entre mes seins. Mes doigts faiblissent dans ta bouche allumeuse. J'emprunte la mauvaise ruelle par mégarde. Elle éclate mes yeux en briquet. Les flammes déforment même les plus beaux visages. Groove existentiel contre misanthropie. Tuyauterie noire, velours entre ta gorge et mon souffle. Ta voix caresse le feu à simple interligne. Mes joues écarlates agrippent tes nœuds coulants. Crazy, je cherche le pardon entre les parenthèses du ridicule. Je pense au pire. Somewhere, la terre brûle, puis moi je nage à la surface de mon existence. Mon ventre se creuse. J'expulse tes mots. J'ai l'estomac en pente pas montable. J'embrasse les tremblements à coups de pied dans le cul. J'ai besoin d'aide pour continuer, passer les petites heures. Je me pète le corps sur la glace épaisse au fond de mon verre. Je rampe les bras tendus à ma propre rescousse. Je lancerai jamais la bouée assez loin. Rapace aux têtes hurlantes, surgissant de nulle part, la dissonance sans racine. Je suis un hostie de cliché. J'existe pour plaire, les yeux rouges mercure, même le centre de table se moque dans mon dos trop large. Ça tourne et tourne et tourne et tourne et tourne. C'est dommage. C'est gris au-dessus des constellations. Je traîne mon bagage comme on traîne ses poubelles. Le cœur qui lève. Fumée folle, qui sent pas la douleur, pas comme avant. Down the throat, forcé à contre-courant. Jeter les restes par accident.
Smoke everything you are. En souvenirs USB givrés, gants de boxe, graffiti de boîte aux lettres, les curls au vif, en symboles cachés. Retrouver le chemin de glaise gentrifié. Je cours à la perte du moi. Ton balcon comme un manque chaud et soûl. Ton balcon part en fumée comme le reste. La rue Ontario hurle. Le soleil offre sa round de coups de poing sa gueule, me pile sa tête. Les pilules goûtent la fièvre, je tords mes intestins, je les accroche sa ligne à linge, je pleure pour rien, m'enfonce. Liche, glisse, pisse, les promesses sont aux enchères. Mon visage bleuit. Je veux être autre chose. Identifie-toi parmi la marde en dedans qui s'empile, qui veut plus jouer à cachette. Une symphonie de canons de marde, un bad trip, un accident après l'autre. Par terre, où j'appartiens. Je bouille de pas savoir comment, parmi tous les titres, les agressions, les bras tranchés. Par terre où je finis jamais d'appartenir. Les genoux au sang, en toute liberté, celle de m'en donner aucune. Je passe le flambeau au détriment de la laideur, de ceux et celles qui espèrent encore avoir la force de lever les bras. Je jouis, j'inonde mes terres déchirées. Arrache-moi les yeux à la cuillère, puis parle-moi trop. Fourmille au son des alarmes, pèse sur le gaz. Un baume sur ce qui fait mal. C'est ce que je voulais au fond, que tout existe sans moi. Merci. Wow! Merci. Merci, Mo. Oui, M'excuse pour les mauvais mots. Merci. Mo, écoute, il y a énormément de douceur sous toute cette dureté-là. Il y a énormément à décaper. Puis quelque part, j'ai envie de te dire qu'on ne veut pas décaper parce qu'on veut que ça détonne comme tu nous l'as laissé. Sublime, sublime. Écoutez, Tina Charlebois, Flavia Garcia, Mo Bolduc. Il nous reste 3 minutes. On se fait un sprint. Êtes-vous game? Oui. OK? Vous choisissez un texte. 30 secondes max. Chacun, chacune. OK. Oh. Dans le même ordre. Dans le même ordre. Go, Tina. Go! Des feux au loin. Des coureurs convergent traçant de nouvelles voies, de nouvelles histoires. People of the Shirt, la première bande en fuite. Fini. Les souvenirs viennent de la connaissance. Les phares tiennent le terrain. Peut-être que ces feux voulaient être unis, devaient être ensemble. Avivons les flammes. Boum. C'est Tina. Flavia. Vous voulez donc de mon premier recueil, Partir ou mourir un peu plus loin. Ma main tient fermement la poignée d'une valise, une seule, avec ma vie dedans. Tout est prêt. À peine puis-je respirer dans l'écho de mes pas. Pourquoi cette question plus lourde que le dépit? Mes doigts se délient pour toucher le cœur encore chaud du pays que je quitte. Derrière moi, mes origines dans ma chair. La trajectoire des lucioles traverse le désir. Comme un geyser. Et mon dernier, je le cherche. Et mon dernier. On n'était pas prêts pour ça, Éric. Là. Non, on n'était pas prêts pour ça, c'est ça. Et voilà. Bon, d'accord. J'y vais au hasard. La gloire passagère de celle qui vient d'ailleurs, une mise à mort toujours reportée, la vie, un lendemain oblique, couvert d'une montagne noire, un souffle à couper l'élan, le nord contre le sud, comme une lutte à finir. Merci, Flavia. Merci, Flavia. Mo. Comment se fait que je comprends jamais rien, que je me plie, me cache dans le sable pendant que le monde meurt? Dis-moi donc, Chris, pourquoi mon corps est stock en 2 guerres? Les yeux en grève dans les ruelles vomies. Je peux plus te protéger. Le vent se confond avec le déni le temps d'un 1000e mensonge, d'une autre étoile pour me guider jusqu'à la rédemption. Yes! Vous l'avez fait, Tina Charlebois, Flavia Garcia, Mo Bolduc, sublime! Donc,
Merci pour ces rafales en velours abrasif-là. Merci infiniment. Merci. Merci beaucoup. Tout le monde. Bonne suite. Bravo à vous autres. Bon salon. Bon salon.